ya semalam ngebangunin Aur? Sahur. Oh iya, lupa gua. Ngomong sahur aja kagak bener. Lupa gua, lupa. Ah, ada Bang Tegar nah. Nanya yuk. Ayo. Bang Tegar. Apa si lu? Abang sama si Oman kemana kagak bangunin sahur? Lah, mana gua tahu. Lu temen lu gimana lu bangunin sahur temen kagak tahu lu. Tong baru selesai sahur nih, Tong nih masih begabat di perut gua. Lah itu mah kagak puasa lah Bang. Gua sahur, niatnya gua sahur jam 5 tadi. Gua lihat jam 7, ya udah gua sahur jam 7. Itu mah puasa dok Bang. Nasi sama gedung. Tong bener-bener atau enggak? Lu ngapa beduk masjid dibawa pulang? Udah bangun selesai bangunin sahur juga lu. Bang, saya bukan duduk masjid. Apaan emang? Gentong sayur. Oh, gentong sayur. Lu kecil-kecil lu ikut-ikutan puasa kayak puasa aja lu, wet. Badan kecil banget juga kayak tusuk gigi, nyempil mulu lagi di tengah. Tusuk gigi. Kita mah sapian jatuh. Oh, Sepio jatuh. Orang nih, ah ngomongin anak. Si Abung itu, bener-bener tuh dia. Tadi mah bocah pada nyariin dia bangunin sahur. Buset, bener-bener parah banget dia mah, siang-siang bolong begini makan orang-orang pada puasa. Bener gua samperin. Aduh, lu Bong. Anak-anak tadi pada nyariin lu bangunin sahur. Lu malah di sini makan. Parah lu mah. Siang-siang hari bolong begini parah banget lu. Woi, Abangan, hah? ngapa? Ngapa lu suara lu begitu? Oh ini mah, anu, Kena ajab lu, kena ajab lu. Bulan puasa mana-mana lu. Parah banget suaranya begitu. Ah, capek gua ngomelin lu mulu. Orang-orang pada puasa, lu malah nggak puasa. Ada es bagi gua es. Panas-panas begini, emang enak banget nih minum es. Kan, lu nggak mau jangan. Parah lu ngapa begini? Kan, punya uang gua bro, gua mau makan. Lu nggak boleh makan, kena ajab lu bener lu. Lu punya uang kan, gua mau makan. Kagak boleh makan lu. Wah, nggak mau anak lu, nah lu, nah lu. Lu nggak boleh makan. Wah, nggak mau anak lu. Wah, punya uang, wah, nggak mau anak, Pantes. nah lu. Lu tuh harusnya puasa kayak gua. Gua nggak niangan, mau anak ngenengan aul. Parah lu mah. Ini lu Jangan gua, makan mau mana itu. Makannya. puasa. Ini gua mau makan ah, anak-anak ini, aduh. Sadar orang mah sadar. Pantes lu Aduh, cari nama aduh, anak-anak. aduh. Kagak nongol-nongol taunya di sini lu. Tuh suara lu udah begitu lu. Ah, capek gua ngomelin lu. Gua pergi dah. Elah, tanggung dikit lagi. Orang-orang pada puasa, orang mah kayak gua puasa tiap hari. Eh, makan mulu kerjaan lu. Anak gua aduh, lu nggak mau anak, aduh, buset, air gua habis. Aduh, air gua habis, agar anak nggak mau anak lu, ah, elang aduh nggak mau anak lu. Abang mah parah banget. Orang belum puasa, pada puasa dia mah malah makan di pojokan. Parah dia mah, nabung. Ih, uy, ono, ni amano, amano, amano. Aduh, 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 amano. Ih, aman nih tempat nih, nggak ada orang nih. Buat buka puasa siang-siang. Aman dah, aman dah. Ah, gua makan dulu. Ah, gua nggak ada orang. Ah. Wih. Enak lah, enak lah. Ah. Wah, si Oma Nono. Ngapain itu aja? Tadi gua udah liat si Abang di belakang. Nih kirain aja si Oma ngapain itu aja? Gua kagetin dari gua. Ayo, ngapain lu? Lu mau ikutan ya, ikutan. Ikutan gua ya? Suara lu ngapa kamu sama kayak si Abang? Bukan, bukan Abang, gua Oman. Iya, si Abang tadi suaranya kayak lu juga. Wah, ajab lu berdua lu bener. Oman, Oman. Iya, gua tahu Oma lu suara lu parah. Lu ngapain bulan puasa ngapain? Akan, akan. Ngapain? Akan. Puasa, puasa, Diambil, udah mau diambil. puasa nggak boleh, nggak boleh puasa. Puasa, puasa. Gua ulangin sama gua lo. Boleh puasa. Aduh, aduh, ya, ya. Nah, lo ambil juga. Ini renginang gua, renginang, renginang. Enak man, enak. Ayo, me tega sama gua tega. Ini gua tinggal sedikit gua. Puasa. Habis juga. Puasa. Enak. Alah, puas. Ya, lu mah. Ya, punya gua, punya gua. Pagi udah habis ya. Ini tinggal air putih doang. Mana oma no? Wah, oma nggak mau anak lu. Aduh, makanan lu diambil banyak. Beli makan juga dicomot. Ah. Aduh, diambil makanan lu. Ah. Aku juga bang, tadi oma oma makan udah bawa. Lu udah gak kenal lah. Nang, nang. Udah nang, emang gua nenang nih. Aduh, anak-anak nih ya nu. Ini gal, akanan lu udah ambil, akanan lagi nang. Ayo, ayo kita ayo, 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 Ali, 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 Ali. Wah, enak nih nggak ada si abang sama si Oman. Ah, gua minum ah. Ah, nggak enak nih di tempat sini nih. Ah, gua minum ah. Si Aldo sama si Sandi pulang duluan ya? Iya. Cuman kita berdua doang ya? Iya. Lah, apa lu? Tuh, ya. Lagi minum ya? Iya. Puasa. Gua cuma minum doang, Bi. Emang batal. Itu batal. Batal. Iya, udah bagi gua, bagi gua, bagi. Puasa, Bi. Kok lu malah kan minum? Ikut gua kan cuma nyicipin doang. Lagi lu sih, Ram. Kok gua jadinya? Lah, lu kan yang ngajakin minum. Lu. Ya, lu duluan. Lu. Wah, kita nyari tempat aman lagi yuk. Ayo, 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 ayo. Mumpung kagak ada si Oman sama si Abong, gua beli bakso dulu ah. Bang, bakso satu bang. Puasa tuh. Buat buka bang, persiapan. Nih, lalu bang, jajalin enak kagak? Kurang garam bang, dikit lagi bang, dikit lagi. Dikit lagi. Iya, iya, iya. Ya, makasih bang ya. Iya. Kita Sama-sama, Tong. buka puasa dulu. Iya. Aman nih tempat. Gua duduk sini aja dah. Mumpung gak ada orang. Makan dulu. Tempat ini nggak ada si Abong, nggak ada si Oman. Tadi si Abong nasinya gua makan. Si Oman sengginya nggak gua makan. Sekarang gua makan dewek, nggak ada yang ganggu, enak. Gurih banget emang. Ada Bang Tegar anak. Yuk, ayolah. Gabung yuk. Woi! Buset dah. Bukannya ngebahas. Ngapain lu sini? Pergi, pergi, pergi. Orang lagi makan, minum-minum kita yuk. Ah, Lu bareng-bareng ah. kagak pada puasa ya? Kagak, kagak. Sini duduk bareng gua. Woi, bagi gua lah. Duduk lah. Woi, lu orang pada puasa juga lu malah minum lu. Lah, abang juga. Abang juga makan, ngapain? Ini gua buat buka, jajalin doang. Lah kagak boleh itu, Bang. Kagak boleh lah. Kalau ketahuan sama Bang Oman sama Bang Abu gimana? Ayo, ayo lo. Oh iya. Tadi dia makanannya gua rebut. Ntar lu pada kalau ketemu dia diem-diem aja ya. Gua di sini. Lapar gua. Ya, diem-diem aja. Tiga. Wah, nggak puasa lu. Alah, oke. Emang lu mang, entar anak-anak lu mang. Ayo, ayo, ayo. Alanin. Aduh, lu. Lu ambil. Lu, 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 wah, ambil ini nih. Udah gua. Ayo, punya gua. Oh, punya gua lu. Wah, suwe banget lu. Lu mau kemana lu? Wah, ini mau mana lu? Aduh. Aduh, wah, wah, naning, Batal lu lah puasa, batal. Mana nih, waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Adik-adik sekalian yang berada di rumah, mohon maaf lahir dan batin. Di bulan suci Ramadan ini, marilah jangan kita tiru hal-hal yang kecil seperti ini. Kita coba untuk merenungkan diri apa isi film tersebut. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.